Ko indak baliak ka Piaman, ko liak manjahit kambiak. Alaika ya Rasulullah. Assalamualaika ya Habiballah. Assalamualaika ya khaira khalqillah. Tadi dakek. Ah, jadi, malapor se ka anak ambo tu, ambo bagabuang jo Bonita umrah sajo. Bisa lewat telepon, bisa Instagram, bisa sajo. Anak-anak mudo kini kan canggih. Ambo dapek curito di Tanah Abang. Urang nan mambukak kadai, ado galeh nan tak tajua dek urang langang. Tapi ado anak muda manggaleh, bamanfaat dinyo corona patang. Baitu, nyo jo HP se tu. Sahinggo galehnyo tajua juo. Jadi, sabananyo awak nan gaek-gaek nah, jan gagap teknologi, harus diparajai tu. Ko indak baliak ka Piaman, ko liak manjahit kambiak.